Sosiedade sivíl ezije governu kria regras ba produtu ne'ebé bele halo publisidade iha pontu entrada sira hanesan aeroportu. Sosiedade preokupa ho publisidade lotaria Dragon iha aeroportu internasionál, tanba tuir sira publisidade hanesan ne'e la fó imajen ne'ebé di'ak ba vizitante sira, tanba publisidade ne'e fó mensajen ba vizitante sira katak Timor-Leste ne'e fatin ba jogu nian. Diretór Luta Hamutuk hatete aeroportu ne'e loloos promove produsaun ne'ebé Timor iha hodi atrai vizitante sira, la'ós promove jogu ba vizitante, nune'e nia husu ba governu atu kria lei ka regras ba produtu no fatin atu halo publisidade. Aeroportu internasionál ne'e ita atu promove maka promove ita-nia rekursu sira ne'ebé mak iha. La'ós ita bá promove fali produtu rai-liur ninian, inklui, i mais piór liután ba jogu. Hanesan ita iha ne'ebá tama aeroportu ne'e la'ós ona aeroportu internasionál, maibé aeroportu Opo, aeroportu ne'ebé, buat oioin de'it maka iha ne'ebá, i aat liu maka ita promove fali jogu iha pontu entrada internasionál ninian. Ha'u ne'e moe boot ida. I ha'u la hatene tanba sá maka husi parte Ministériu Komérsiu, Indústria, ninia polítika ne'e hanusá, i depois Ministériu Transporte e Komunikasaun ninia polítika ne'e hanusá, maibé ida-ne'e loloos ne'e failansu boot ida, ne'ebé maka ita la konsege fó atensaun. I ha'u hanoin katak tenke iha regulamentu ne'ebé maka atu bele fó lisensiamentu ba ida ne'ebé maka bele ita promove iha pontu entrada, no ida ne'ebé maka labele. Ita labele tama arbiru de'it, tan de'it nia mai selu, por ezemplu, 5000 por mês ka 10.000 por mês be, haree ba osan ne'e matan naklosu ita bá promove polítika la di'ak. Tanba ne'e mak nasaun ki'ik maibé ita-nia integridade ne'e iha. Aleinde ne'e, tuir juventude sira-nia haree, timoroan hotu iha direitu atu halo publisidade ba nia produtu, maibé aeroportu la serve monta publisidade jogu. Primeiru de'it ema tun husi aeroportu, ema haree tiha ona ita-nia imajen ne'ebé mak ladún furak. Tanba nakonu ho jogu sira, entaun ema dehan ita nasaun ne'e keta komunidade ou populasaun sira keta kakutak nakonu ho jogu de'it ka. Iha parte seluk, Inspetór Jerál Jogu hatete lotaria Dragon ne'e legál tanba hetan lisensa husi governu hodi halo nia atividade jogu lotaria iha Timor-Leste, nune'e kompañia ne'e mós iha direitu atu monta nia publisidade iha ne'ebé de'it hodi atrai nia kliente. Iha ne'e fó de'it mak kontratu ne'ebé mak sira hala'o sira-nia atividade ba lotaria de'it. Atu fa'an sira-nia SSB, tuir regras ne'ebé mak iha ne'e. Mas kona-ba publisidade, ne'e la'ós faz parte ba Inspesaun Jerál dos Jogos. Publisidade lotaria Dragon iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato hamosu preokupasaun husi públiku, tanba konsidera publisidade ne'e hanesan fó imajen la di'ak ba vizitante sira, tanba konsidera nasaun Timor-Leste hanesan nasaun jogu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Administrasaun Aeroportu no Navegasaun Aérea Timor-Leste, empreza públiku hatete, aeroportu ne'e empreza públiku ne'ebé buka reseita rasik, nune'e sira simu kompañia sé de'it mak hakarak halo promosaun iha aeroportu tanba lei la bandu. Hanesan empreza públika, ne'e ami simu kompañia hotu-hotu ne'ebé hakarak mai halo taka sira-nia stiker ou mai halo sira-nia kuadru de avizu ne'e ami simu, para ne'e hanesan empreza públika hetan reseita husi ne'e. Seidauk iha regra sira ke, seidauk iha lei ida ke bandu ema atu halo buat sira-ne'e, i atu loke iklan ou reklama sira hanesan ne'e. Tantu iha média eletrónika, no mós taka avizu ne'e. Mas, no entantu, hanesan ba oin ita haree katak ida-ne'e mak kestiona husi públika, ida-ne'e maka hanesan hotu-hotu fó atensaun hanoin ba ne'e, prontu. La iha problema, ita bele haree ida-ne'e hodi review fali ne'e, ou hodi bele hadi'a fali buat sira-ne'e hotu. Aeroportu ne'e pontu entrada husi nasaun seluk, ho nune'e aeroportu tenke promove de'it produtu Timor-Leste nian, rekursu sira ne'ebé nasaun ne'e iha, hanesan fatin turizmu, artezanatu, kulinária no produtu seluk. Tuir observasaun GMN iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, husi pontu entrada Benvindu tama iha aeroportu laran no liur, nakonu kuadru publisidade lotaria Dragon no mós sira seluk. Dilma Suzeti, GMN.